Everybody dey look HTML like say e no get depth, say na just tag and attributes, abi? HTML get some advanced tricks wey fit make you look like wizard for inside your office. You go be like winch. Make I run you through the matter. Dey with me. Number one, lazy loading. Instead of say you go dey slow your site down with plenty images, just say loading lazy. Just add the attribute, join the image tag. Simple. The browser go only load the image when the user scroll reach that point where the image dey. You grab. The same thing with iframes. So your site no go dey chop bandwidth anyhow, like the way okada dey drink fuel anyhow. Number two, content editable. Or you fit look am like in-browser editing, like to edit things inside browser. You fit turn any element, any tag into editable field without using JavaScript at all. Just add the attribute content editable equal to true. Ó ti lọ, everywhere go stew. If you combine am with local storage like this, you fit build mini editor. You see am? You see where they carry you dey go? Number three, data list. You don ever want make ordinary input get suggestion, but you no wan use wetin they call am, select or drop down. Wetin you go need to use na data list. See the code. This one I no fit explain. I just see the code. Very simple. If user just type like this, suggestions go come out wey they fit even pick from. You understand? Details plus summary for collapsible sections. Na like accordion without JavaScript. See the code. So na built-in drop down from inside HTML, straight from HTML headquarter. Number five, native form validation. Some of una know am, but for the young devs wey don jump go React, no learn HTML properly, they need this one. Just add attributes like required, add pattern, just dey look the screen, minimum length, maximum length. Browser go just automatically block bad input and e go come show you nice error. Before you know, your form don get brain pass junior dev. Don't come for me. Number six, base. This one na tag for cleaner links. See the code for screen, sha. Now, every relative link for your page go auto-resolve. You grab. Think am like say you dey set ancestral compound for all your links. Number seven, input types wey people dey forget say e exist. Color, date, week, range. Of course, you go put the type attribute inside your input. Before you know, your form go be like say e get superpower without JavaScript. So HTML no be play. E be like toy, but na toy wey get power. So, bye.